Allar hane fúinne, Allar hane fúni baade dade añárar zibá komandar ehón Bangladecór hókumotor átor mazé gereftar asé, añárar Háfez Ataulla sáb, Abu Ammar Jununi, Allah íbare héfazot gorouk, íbar hóiyatore lamba gorí douk. Zetodin foijjonto Arkanor zobinor hók loi ar ói Ruáingga koum Arkanor zobinor girós boni no fare, etodin foijjonto ibáre zade duniyair mazé hár kisimor mosibotottú, hár kisimor biyaramottú héfazot gorí ar ói fura Ruáingga koumor sokór faní fúñsibolla buli ar ói aramotta zade wafes Arkanor zobinor mazé híbare zade Allah taala zade ojutor mazé aní douk mor báiyain. Toi hás gorí añárar komandar, añárar lidar, añárar murubbi, añárar jeneral Háfez Ataulla sáfolla beggúne dua goríba incáalla. Korib hottí korib incáalla híba koumor muúntu aibó incáalla. Toi beggúne dua goijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze kuñuror les behá, hé kuñuror les bole suañt bóilleyó behá. Toi yáye zade ziín añárar ektivist ókkol asé, eggúa hotá Rezauddin hoó, Tunkin hoó, Neslen hoó, ar híyar baade hítara lanta lanta aró boóut zaga bor zagar mazé asé, Kukilinga, Mukilinga, iín eriya hoiyé na, ítarar les to cúrut dóri behá. Toi ítarar les honó ar honó uzu óibar nái. Ar uzu óileyó zade hítara koumoré zetór mazé cúrut dóri honó ekkán faida foóñsai no fare. Toi koumottú, koumor dilottún hítarar uore honó ek kisimma biccác gorí híyan nái. Toi muúmikká zodi hítara bálai goittó saádde zodi óileyó, koumottú zendilla hítarar uore zade biccác uçí giyé goi, héndilla zade koume zade ehón bálai, híte koumoré bálai goittó saádde zodi óileyó, koumottú híyan zade ekin no aibó. Kiyólla ekin no aibó de? Ar hodún añára decór mazé mesal hoitó, zar baforé bóle kuñíre háiye, híte bóle dheñi di kiliyó dhoora. Ar toi na, yé zettór mazé añárar furan ziín ektivist ókkol asé, iín zade fura Ruáingga koumolla zade ki boni giyé goi? Kuñír boni giyé goi. Toi kuñír boni giyé goi hísafe zade fura Ruáingga koume hítararé dekíle, ódode zade dheñi di giya kuñír de, dheñi di kiliyó dhoora hoódde, hítararé zade héndilla dhoraibó. Toi tarár uore ze honó ekkán zade ekin ade biccác gorí híyan zade no aibó. Buijjó né mor báiyain? Ar híyar baade mor báiyain arekkán hotá ki buli hoilé, ekkán mocora hísafe eriya, Arkanor zobin báñgi giyé goi. Toi Arkanor zobin hoóde híyan zade fura Ruáingga koum hótom ói giyé goi. Kessú asé de hín zade dec bidecór mazé dorbodor ói giyé goi. Ar túra múra Arkanor zobinor bútore asé de hín zade óde óde kafer ókkolor cíkaror mazé asé. Ottót ene mor báiyain. Toi 2012 dóri aijja foijjonto koume zade uggúa lidar bicí tuail, uggúa Ruáingga koumor bútottu uggúa lidar uçí aró nizor koumor sokór faní fuñsí no fare. Ar híyar baade koum eggúa zade tonzim tuail, zeén niki kaferor zulumottu zade basai loibolla buli hoi ar ói. Alhamdulillah, Allar hane fúinne, Allar hane fúni baade zade añárar zibá komandar ehón Bangladecór hókumotor átor mazé gereftar asé, añárar Háfez Ataulla sáb, Abu Ammar Jununi, Allah híbare héfazot gorouk, híbar hóiyatore lamba gorí douk. Zetodin foijjonto Arkanor zobinor hók loi ar ói Ruáingga koum Arkanor zobinor girós boni no fare, etodin foijjonto ibáre zade duniyair mazé hár kisimor mosibotottú, hár kisimor biyaramottú héfazot gorí ar ói fura Ruáingga koumor sokór faní fúñsibolla buli ar ói aramotta zade wafes Arkanor zobinor mazé híbare zade Allah taala zade ojutor mazé aní douk mor báiyain. Toi hás gorí añárar komandar, añárar lidar, añárar murubbi, añárar jeneral Háfez Ataulla sáfolla beggúne dua goríba incáalla. Korib hottí korib incáalla híba koumor muúntu aibó incáalla. Toi beggúne dua goijjó báiyain. Ar híyar baade zibá Arkanor zobinor mazé tonzim asé, ibálla íba beggúne dua goríba. Alhamdulillah, híbaye din bodin Arkanor zobinor mazé ki gorér, ki no gorér, onora beggúne dehór báiyain. Hók honna, batel honna, beggúne forok gorí faror. Toi Ruáingga koum honó ar honó bekum nái, alhamdulillah. Toi híyar baade yó kessú añárár koumor bútottún ar kessú zade héndilla añárár koumor lidar ókkolor bútottún ek hoda hotá zade fúna za. Ek hoda hotá fúna za de híyan ki, hítara demakor mazé aní nofaredde né, náki demakor mazé aní fari baade zade hítara mocara híyan node de aññí hoi nofarí. Hítara hár ottór mazé zade areggúa zade héndilla koumor ham selthibes goríbolla buli aró zade nuwa tonzim uggúa zade banaitó saá. Hámica hítara zubanottú hotá híban niyole. Yián zade hás gorí aró báiyain dile nodhake de hotá, dile nolo de hotá. Ottóba yián né? Kiyólla noóibo de híyan zodi nizor zubanottú hoódde zodi óile, híyan fore honódin zade ekinadde biccác goródde híyan nuaiyé. Buijjó né? Hétolla híyanoré lowa noza. Ekkán mesalor torfóttu báiyain, ekkán gór, gór híyan zade furan ói giyé goi, kessú uggúa hotá góror thúni hoó, ar kessú berá hoó, ar kessú zade salor ufa hoó, ar kessú dair hoó, din hoibá hoó naiya, kessú gom asé, kessú háraf ói giyé goi. Tele híyanoré ki cúndor gorí aró zodi tuáñra zodi náki kamel báñgi felai aró zodi amottú nuwa gorí baintó soódde híyanor mazé tuáñrálla zade há giya hom hórs óibo, náki kessú asé, kessú nái. Híinoré zade giya asé de híinoré rakí aró, nái de híinoré zade ar mottó héçe bottí zade bottí di aró, cúndor gorí fura gorí aró górganoré bañdíle gom óibo báiyain. Onorá gom gorí báfo, social mediar mazé asé de báiyain. Toi hotá yián kiyólla hoóidde báiyain? Gór híyan báñgi giyé goi, kessú jiníc asé, kessú jiníc nái. Toi nái de jiníccún zade fura gorí diyaré górganoré zade cúndor gorí tuáñra ke mozbut gorí doro gorí aró bañdó. Toi kessú jiníc asé, kessú jiníc nái buli hoói aró, asé de híinoré zodi dorbodor gorí félai diyaró, ar mottó nuwa gorí aró baintó soódde zodi óile báiyain, honnán faida óibo, honnán bála óibo, onorá gom gorí buzí soó, ó báiyain. Iyá yó Arkanor zobinor mazé zibá tonzim asé, alhamdulillah, ibá toó 2016 dóra zade ujutor mazé asé de dehór, ham goródde dehór. Tuáñra náki híbaré zade beggúnore zade berá cúra dóri aró zade mani zeéne uggúa añárar decór mazé kuñijja marilé, mazé uttú uggúa zade kúñça gañri aró, baade zade boijjal kérore zade uottú cíñçi cíñçi di aró zade uggúa kúñçaye zade ettór uggúa zade kuñijjaré zade sibi dóri táke de noni, uzu gorí raké de noni, ó báiyain. Ottóba yián né? Náki asé de tonzim híbaré zade héndilla gorí tuáñra zade berá dóri aró zade híbaré zade kúñça, tonzim asé de híbaré zade kúñça banai aró fura Rohingya koume híbaré sát diyaré híbaré berá dóri aró ham goillé bála óibo, náki aró uggúa nuwa tonzim banai aró ham goillé bála óibo? Ó báiyain, ekká tuáñra gom gorí dhemakoré gúro sai. Dhemakoré gúrai aró cúndor gorí báfi sinde hotágan hoó sai. Ki añárar din zade activist ókkol asé, hítarar matár mogos ná, náki hítarar matár mogosor mazé asé din gú, náki hítarar dhemakor mazé kuñure fecák goijjé, ar náki bandore fecák goijjé. Añáttu de hás gorí héndilla hoitó mone hoór. Hítarar dhemakot asé din zodi gú zodi noóito buli, hítararé zodi matár mazé zodi kuñure muti noditó buli aró, hítara asé de tonzim híbaré sibi nodóri aró, ar uggúa nuwa tonzim banaibálla buli hítara hotá híyan nohoitó. Ziyán furan gór asé, kessú gom asé, kessú háraf óiye. Híyanoré zade háraf funoré félai diyaré zade gom funoré zade cúndor gorí aró zade gór híyanoré amottú cúndor gorí mozbut gorí bañdídde zodi óile, ó báiyain, honnánor mazé faida beci, honnánor mazé hom hórs ór. Hétolla hoódde báiyain, ziyán ham óibo de ham asé, ham híyan zade añára Rohingyar activist ókkole zade goittó nosá, ham noóibo de híyan loi aró zade hítara zade duadi goré, hámica hotá híyan hoiyaré aiyé. Hétolla hoódde báiyain, iín añáráttu honó ek kisímma zade dhemakor mazé nuaiyé, náki añára gura manúic hísabe añára sóke nodekí de, náki añára nobuzí de, yiáno hoi nofarír. Ólla añár dhemake dóre de bos ekkán. Añáre tuáñra gail dile dó, hóraf hoilé hoó, maille maro. Añár dhemake dóre de ekkán. Zibá Arkanor zobinor mazé tonzim asé, ARSA Alikkín. Ibá óilde añárar usíla. Ibá óilde fura Rohingya koumor takot. Ibá óilde zade fura Rohingya koumor hár kessú. Toi añára zodi Allar fore ekin gorí ar zodi e ARSA tonzim ibáre zodi zon zone zodi añára sibi dóijji de zodi óile, zon zone zade zattú zeddúr asé eddúr zodi añára ARSA tonzim loi ar zade añára eéth ói aró zodi hítararé zodi sát didde zodi óile, ó báiyain, añára tonzim híba zade muúmikká zaiyaré tuáñraré dec loi dite zade hodin laibo, ó báiyain. Duniyai mazé tuáñra souk háçai aró soó. ARSA tonzim híballa búliyaroi hozon hítarar uzu asé, ar hozon hítarar uzu nái. Yián báfi só báiyain. Cótkara 95 zon zade ARSA tonzimor uzu. Ar fañs zon zade ARSAre hémayet nógoredde. Aijja zodi cótkara 95 zone zodi ARSAre hémayet gorí baade yó zodi añára ARSA tonzimore zodi añára muúmikká loi zabai no fari de zodi óile e fañs zon munafekolla búliyaroi. Ar añárattú duniyar maze kiyólla táa forer? Ar añárattú duniyar maze longi kiyólla fiñda forer? Ar añárattú zade duniyar maze beçain buli hoiyaré zade aim no goijjó báiyain, kussár maze boda asé buli hoiyaré kiyólla añárattú zade duniyar muúntu zade giya gorá forer? Córmor hotá báiyain. Te hotá lla hoódde báiyain, añára tonzimore añára kiyólla muúmikká loi zai no faridde hoi fara na báiyain. Añára mukké biya zubane beggúlun goróiya así de báiyain. Zubane goróiya así de, lekin male goróiya kiyé honíkka nái. Ó báiyain, zubane goríyaré kessú gorí no fare. Zendilla zubane hoi, héndilla zodi añára male yó gorítam, añára tonzim aijja eddúror maze no táito. Añára tonzimottú zade aijja zade murar bútore zade táa no foitto. Attóu ene añára tonzim zade etó dine zade ode ode cóoror maze lamiyaré, cóoror maze tákiyaré, cóoror maze ham gorí faitto. Bos añárar galor duara no faredde. Añárar gal zendilla salu, añárar hamó zodi héndilla salu óito búliyaroi, aijja añára tonzimottú zade aittalobor murar bútore zade zóre bizi roide furi, disimore háf fukore hábaiyaroi, héndilla gorí ar táka no foitto báiyain. Te hotá lla hoódde báiyain, honíkka guccá no óiyo, bezar no óiyo báiyain, lekin kessú báiyaindottú guccá de perecani aibó. Onora nizoré nize báfi só, nizoré nize zodi báfodde zodi óile báiyain, ar zonottú dahá diya no foribó, ar zonottú hoó no foribó. Aññí ARSA tonzimore hébayot gorí, añáttu Ruáingga koumolla ador bicí, añáttu zobinor ador bicí, añáttu ehón mone hoódde zobinot zaiyebolla, zobinot zaiyaré cúk cánti goríbolla. Ki loi goríyum, nizoré nize báfi só. Aññí ARSA tonzim hoóde íballa ki goijjí? Aññí nizor wotón, nizor wotón zobine Arkan hoóde yíanolla aññí ki hóssa goijjí? Nizoré nize báfi sailé ó báiyain, 2016 dóri 2025 foijjonto báfodde zodi óile beggúlunor nozoror maze aibó. Hone hoddúr goijjé de híyan. Tóu tuñí zeddúr goijjó, aññí zeddúr goijjí, héddur loi añárar moksód fura gorí faijjí né, añárar moksód fura óiye né? Añár feçe dórodde adde sóilor bát. Añár feçe dórodde adde sóilor bát. Aññí zodi añár feçor maze zodi adi cárak sóilor zodi bát diyé de zodi óile añár feçthá bóijje né? Tóu yíaye yó ARSA tonzimottú lagedde 100 sóilor bát ek dinor maze. Tóu ARSA tonzimor maze zodi añára 100 sóilor bát diyé de zodi óile, tóu añára ARSA tonzim híba muúmikká zai farer né, muúmikká cókti barái farer né? Te hotá lla hoódde báiyain, gom gorí sinta goró goi, gom gorí báfo goi, báfi sinti sai baade, toi ehón óile ekkána gorí onora zeddúr faro eddúr tuáñrattún modot sáat dibolla kucíc goró. Ar híyar baade aijja ar ekkán, ar uggúa oinno gurúfor mazé ekkán hotá fúnilam. Yiáno zade héddur ekil biccác gorá zade hotá noó. Zibá Mog bagi asé, Mog bagi bóle zade untú Bandorbonor híntu Bangladecór baade híntu Arkanor hontú bóle meçe bútottu zade rasta goijjé. Zobinor uottún mani honókkata gólai nofarér, aái gorí, aá gorí nofarér, híanolla bóli meçe bútottu bóle rasta goijjé. Toi híanor lowa no zade hotá kiyólla aijjó héddur Mog bagittú héddur cókti héddur bol noó. Attá ene meçe bútottu rasta gorí ar ói Bangladecór Bandorbonor híntu rasta gorí untú Arkanor mazé gólonge hoódde yían zade cúñço hotá noó. Híba uggúa zade gom dhoór, hókumote dó zade héndilla híba gorí nofaré. Ar híyar baade zade untú zade Indiyar híntu no zade hontú bóle héndilla meçe bútottu rasta goijjé, híya hotá hoór. Toi yían zade lowa no zade hotá. Ar híyar baade yó onora yó héndilla só hóbor 28. Attá ene. Toi kiyólla añárar koumor bútore hodún endilla manúic asé dé, zeddúr no héddur hoói ar ói, koumor hímmot harái félaibolla, koumor hímmot bañí félaibolla, koumoré zade konfiusor mazé félai dibolla, koumoré zade dhoilla bodhoilla perecanir mazé félai dibolla bóli ar ói, añárar koume hodún héndilla noó de hotá hodún zade social midiyar mazé sári di. Toi híanolla hoóidde báiyain, onora zeddúr no héddur gorí hotá hoói ar ói nizor koumoré héddur tuáñra perecanir mazé nofélaiyó, bálai gorí nofaillé buraiyó nogoijjó báiyain. Attá ene. Toh buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum.